So bug muid roi quick canter Bardasach Kildrihid agus Léim an Bhradáin. So murder Meitheal gá grŵp an seohanniu nach ínta an rodation. So curmuid fáilte rih muirin the roast ar dús is á scoilga an Bhradáin. So fáilte rót a bhuirin. Rid mé booking. Katrina anu the roasta. Oh, tú shut up. Mí nó méid díireach is muirin is ddifrlum í muirin agus is caihirirlach í ar ghail gan Bhradáin ach tá si isúla lenamh I gceann trí seachtaí mar sin tá si sin gociún agus tá mis sé seaasmaisteach mar leas caihirirlach agus sin fágúil sin seo. Den mé sin leis Ceirlóir sin áris. Gur mágah. Cuir méid tús mar sin le an coolla thuirtíh rugú agus tóga mise I Léim Bhradáin agus tá an tá nar an tá an gráirlumm an ghailge bh agam ó thuchas agus gur tógu le gailge mé mar gheall ar an líon gailge agus gailgóirí a bhí sa Ceantar I Léim Bhradáin mar sóiltíh buniu scoil ceir gálaí ní ag seachta ní má tam ceart agus is de bhór an líon daoine a bhí a taú leis an ghailge agus a bhí ina gcónaí sa Ceantar an cúis leis sin. Buniu an scoil bhí níonraí curtha le chéile tosú I dtithe na gnághine iad agus bhí líon mór gailgóir mar hampla an drám I ggéal fi cridóg a leirt na gailge. Ach bé ar a de bhór seán an seo agus glóir na gail ar buniu gailge an Bhradáin. Buniu an cuiste an bhblin se caite. Mí mórta se caite ar muochas le seán agus glóir an gail agus is sin an so táid or nua sin an fágúil muid an seo agus rocky méid tríd a níis live. Mar ecinship, so mí mórta se caite a buniu an chuiste agus bhí drám mór agus mar ecinship líon ísgrúpi éagsúla tháinig le chéile ar an ihe agus as an ón ihe sin buniu chuiste ghailge an Bhradáin agus le seachtar ar an gcuiste. Ráilih. Cuid nó méid agam so cai mé leanún term. Mar ecin sibh sinú bunracht agus an mór aim leis an gcuiste ná seans a thuirt do winter na háite an ghailge úsáid. Mar dúirt méid bhí daoine tagtha chun cónaí sa Ceantar le gailge agus an spruch sais agus an mana bhí agan in ná raibh de géirí seans a thuirt do winter na háite pe gailge acu a úsáid. Sin? Mar sin rach mé tríd roinnt imachtaí churmar tús leis agus bhuiine mar úsáid as an smaoinemh pop-up gailtocht a chuir le chéile le dhéanamh réithúis agus sin ceint na mór rudaí a bhaineann leis an gcuiste saganna is cuma cecho maithno olcno péirad an líon gailge agat agus seans é le daoine thuirt le chéile agus bhí breis chéige duine linn an ihe sin agus rinú ceilóra ó thaobh na gailge de bhí ceol bhí coltas mar chuid dó agus agrachtaí a rís teach le chéile ag ceilóra na gailge. An sin rinne mar smaoinemh agus macnamh ar bhí muid géirí cintíana go raibh líon réimse lehan ó thaobh ísgrúpi éagsúla I gceist agus rinmar an cinenne sin siúlóid tailia agrú agus dagramar sin an bhblin se caite, míon beltain agus rinmar ceanile an teachtain se caite agus a rís bhí mar bhí ina ar an líon daoine a bhí a taú ó thaobh na gailge de agus bhí se go hálinn a bheith ábalta seansúir go háir do hisismóirí na bunscoil agus mar sin de seansúir dómh blas all de gailge las muid den scoil mai dhéanann sé sin den scoil agus chomáile sin thugam mar seans do réimse leathan ísgrúpi Pórta Ghlacha is chúne cainte bhí an dul ar lína ar feadh tamil ach dairí linn ach orintanta measmíd go mbíonn daoine beidir imníoch nó nach míid siad roichinnte faoin líon gailge acu ach tá muid a denmh ar níhol a heispáint do chuoine gur cuma an líon gailge agat agus níláán ach seans a thuirt do chuoine an gailge a úsáid. Agus sin roinnt is na pictúirí den drama bhí ann gur magad.
Ceirlór chomáile sin mar ecin sibh chumar mí radio le nééis radio online le chéile a ríis leis an scéile scape. Chlór líamar le glór na gail agus cumáile sin chumaristeach le muoinú áil ó Intel an scéim fphobal an sin agus thugadidir riomhar glúna dún agus tá denis gurid teach ar bhealach len é sin a thuirt go dtí pobl agus an ceantar go generalta. Gur magans. Se. Ceirlór. Nis, tá méid teach an Jerry nis, ach tá sé táhachtach smaoine bhar bhaint is na dúchláin a bhfuine leis rud mar seo mar is óldíomh is obair a bhín sa gceist agus nílach seachtar cuiste chéil gon Bhradáin, bhí sé deacan rudí seo chéile, so bhí sé táhachtach é seo a bhíú agus a bheith tuiscinnach faoi seo, ach sin tá sé fearhabhad agus tá fearmhuiochtaín as a bheithan seo, mar tugann sé sais ordú manamam dún, tuiscint a bheith agan sais trúnachar agus na dúláin agus buineann sé le gach grúpa agus tugann sé sais mohíonn sais níos súbhní faoi rudí inis agus mu tuairt aige rudí agus tá se beocht crutha onan inis a ríis le aigethirt ar imachtaí agsúla. Mar sin Cap go méid tagcha chun deirí, so bhfuil a ríis mo bhuichas sáil as an seans seo dún, búla le daoine agsúla agus gur míl mágah a ríis. Sanna.